dans notre grand et gigantesque arbre de famille. Bien, maman Tigrou et papa Tigrou et des Tigrous de je ne sais où, comme petite sœur Tigrou, les grands frères Tigrou et les cousins Tigrou. Il y a mamie Tigrou et papy Tigrou, tout ça c'est évident. Quand nous sommes tous ensemble, c'est plein de rebondissements. C'est l'art de ma famille, je leur ressemble et ils me ressemblent. C'est l'art de ma famille et on est heureux ensemble. Il y a un tas de neveux Tigrou, des oncles Tigrou à la tonne, et l'arrière-grand-père des Tigrou que dépasse grand-mère ronronne. Les toutes petites mignonnettes Sarlène Tigrou, les rondelets des Tigrou. Nous formons une famille et nous sommes un peu casse-cou. C'est l'art de ma famille, je leur ressemble et ils me ressemblent. C'est l'art de ma famille et on est heureux ensemble. L'art de ma famille et on est heureux ensemble. Les racines de notre arbre familial, vous devez me croire, remontent très loin dans l'histoire. Les plus courageux, vigoureux et très petits, tous ces grands inconnus. Et les plus risque-tout de tous mes ancêtres, Tigrou, ont toujours été acclamés. Notre grâce sculpturale, notre beauté fatale, suscite toujours le ravissement. Il y eut des guerriers, Tigrou, des explorateurs, Tigrou, des Tigrou de renommée mondiale. Et des glorieux et fameux Tigrou, fortunés, recherchés, sans égal. Et une branche amoureuse, celle des plus prestigieuses, la plus vaporeuse de notre arbre. C'est quand on est réunis que l'on chante tous harmonie. Dansons tous, nous sommes amis. On se ressemble et on se rassemble. Chantons tous, nous sommes unis. Quelle merveilleuse famille! Y'a maman Tigrou et papa Tigrou et les Tigrous de je ne sais où. Des oncles Tigrou, des neveux Tigrou et mamie Tigrou surtout. Quand tous les Tigrous arrivent de partout, c'est vraiment la nouba. Une tripulante exigeante. Des plus Tigrou rigoles. Voilà ma famille à moi. Alors on fait un petit bond et que ça tente.